Oke guys, berikut cara memasukkan kertas di mesin edisi. Cara bukanya itu gampang banget ya, hanya dibuka dari sini, diangkat sampai bunyi krek, terus didorong aja keluar. Nah, langsung dikeluarin nih kertasnya, dibuka dulu. Ya, jangan sampai kebalik pasangnya. Kalau kebalik nanti nggak bisa di print. Jadi begini ya, tinggal masukin aja ke dalam, kan dalamnya itu kosong gini, tinggal masukin arahnya itu ke atas kertasnya. Nah, dan dilebihkan, terus ditutup. Gitu kan. Nah kan seperti ini guys, sudah gampang kan? Silakan mencoba.